สวัสดีครับ So you still here with us in the THAIFEX-Agricultural THAIFEX-Anuga yeah 2020 and yes of course still here with us Mac and also Kunan. We are here in the USA Pavilion and we were going to brought you to see the interesting things right here and also as you already know that we have a lot of food export to Thailand from USA and also for now I got the honor from Kun Russ Nicely. He's the US Department of Agriculture USDA Agricultural Counselor สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ So with me today Kun Russ Nicely Agriculture Counselor. It's an honor to have you here and us here as well. And of course we're standing in front of USDA. So sir, would you please take us around on tour? Thank you and good morning. Thank you very much for this opportunity. It's wonderful to be here this year. You know, this is a difficult year for all of us, and we weren't certain if the show will go forward, but thankfully Thailand has done an excellent job, and we're in a great position, and the show turnout is really, I think, very remarkable. So we're very happy to have you here today with us, and we're going to take a walk around the USDA Pavilion. You'll have a chance to see the various products we have. We have a mixture of old products, meaning products that have been in the market a while, and then we have a lot of new products as well, and so we're going to give you a quick look at what we have. And just last but not least, this is my deputy, Eric Mullis. He works with me in the office to promote American agricultural exports. And again, we're very happy to be here today. So come with us and we'll show you around. All right. Welcome. Let's go. I want to start with our board here that looks at, in our work, we work with a number of industry groups to promote exports overseas. And we call them cooperators, but they're basically trade associations for our various industries. We have a number of them, and so if you're interested in any of the products they may have, you can come and get the QR code to reach out to them directly. Because obviously not everybody can come from the United States and some other locations around the world. We have some regional offices. And our best way to do this is to provide you with a quick start with a lot of the products we have that you may not actually see on the show floor. You know, seafood in particular, we've been doing really well. It's really popular in Thailand. And we're doing lots of great things. And unfortunately, they're not this year's show, but they're here virtually. So if you're interested, come to the board if you're at the show. And take a good look and see what you can see and reach out to them via that mechanism. And with that, we'll take it back to the real world where we have products behind our two presenters here. In this area, you'll see a mixture of products that our importing partners have brought to the show today. And we have a lot of tasty products, some snack foods, condiments, main items, staples down the way. And each of our importers also has their QR code as well. So if you need to contact them because you want to bring in some of the products here into your operations, please do so. You'll find them throughout on our booths. All right. So please allow me to wrap up in Thai a little bit. Yeah. ครับผมก็ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่บูธของ USA Pavilion นะครับซึ่งแน่นอนว่าสินค้าทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังของเราทั้งสองคนตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้านำเข้าโดยตรงครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายประเภทของสินค้านะฮะเมื่อสักครู่นี้ท่านลัสไนรี่นะครับก็ได้มีโอกาสแนะนำนะครับเบื้องต้นในส่วนของผนังตรงนี้นะครับที่เราได้มีการรวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เป็นการนำเข้ามาจากประเทศของสหรัฐอเมริกานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อวัวนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของมันฝรั่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมเนยต่างๆรวมไปถึงขนมปังนะฮะธัญพืชแล้วก็รวมไปถึงซีฟู้ดด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็แน่นอนฮะว่าในแต่ละความน่าสนใจนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แผ่นป้ายแต่ละชนิดเนี่ยเราก็จะมีป้าย QR code นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะร่วมกันสแกน QR code ได้เลยรวมไปถึงท่านที่มาเยี่ยมชมในบรรยากาศงานของเราเนี่ยก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับแล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมเพื่อจะดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมของสินค้าได้เช่นเดียวกันครับค่ะซึ่งท่านรัสนะคะก็ได้เน้นย้ำค่ะว่าอาหารซีฟู้ดนะคะคนไทยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยนะคะให้แม่ท่านต่อเลยนะครับครับ Yes, as I was saying, we have a number of products
that meets both the need for new products. We have a lot of products right here you'll see that are not currently in the market, but they're quite tasty. They're a great snack when you're binging on Netflix or whatever you may be doing during the time we're in now. And we have a lot of products as well. If you'd like to see what we have, bring the camera along and we'll get a little bit closer look. นี่นะฮะก็เราขยับมานะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็แนะนำผลิตภัณฑ์พวกขนมเคี้ยวกรุบกรอบนะครับแล้วก็ตอนนี้ขยับมาด้านในมีซันสวีทนะฮะลูกพรุนนะครับรวมไปถึงนะฮะผลิตภัณฑ์ซุปต่างๆนะซอสในหลากหลายรสชาติด้วยเช่นเดียวกันครับ Yeah, one thing I'd like to point out that Thailand is really moving into having all cuisines prepared here, and particularly in baking. And one of the things we are having featured this year is a lot of products here that are good for baking products that you'd find in your standard dessert type product that comes at the end of the meal. There's a lot of other items that are fairly new to the market. We have a lot of pulses this year. They're a staple. It's like the original health food. Pulses and lentils and this type of thing make some really excellent meals here, and some of the restaurants are making some very innovative things and using these products as well. And then we move through here, and we're looking at, I think these are like a protein bar, more of a snack food item. Pro Bite they're called. Small, tasty, and just what you need when you're standing at the SkyTrain and realize you're really hungry. Have one of these in your bag, pop it out when you get a chance, and you'll be ready to go to your next point on your day. Yes. Yeah, lots of interesting flavors in that regard. And as we move through here, Bob's Red Mill, this is well known in the United States, this product line here in particular. This is really, again, as I mentioned, baking. He came here about a year and a half ago. He's been focused on organics since the beginning of his business. And he's really, it's wonderful to see this in Thailand because it's an excellent brand. I heard you said the word organic. Yes, as you can see here, they have organic flour, and he has a lot of products that maybe aren't necessarily organic in start, but they are very healthy. Like we have chia probiotics, nutritional booster. You add that to baked products or to other meals. And a lot of people are looking back to some of the basics of their cuisine preparation. They want to get away from highly processed items, and so he's got a lot of products that allow you to do that. And you know, Thais bake and make ice cream with coconut, and here we have Bob's Red Mill coconut flour, organic. Wow. And so if you want to have gluten-free products, he's got it. He's got a lot of different items. We're very happy to see them, and I think most of these are going to be new to the market. And then behind you, we have some of the staples that you can find in the market already. You've got some iced tea. You have Ovaltine here. We have dark chocolate hot cocoa and some instant coffee. And then California raisins. Yes, I can't miss the raisins. Where is it? They're right here. นี่ You ไฮ can ไล see ท์เลย down นะ here, คะ California raisins, very healthy, and they're really tasty, and you can use them in lots of different ways. You can eat them straight up as a snack food. Your kids love these things. They really do. And also, we have seen baking take off using raisins in this country. Scones in particular are a product that do well with raisins, so it's great to have them as well. And I think, and then the last thing we have on the wall here are some spices, some sauce mixes, and more spices up here. And then, as I mentioned earlier, this is the original health food, lentils and dry beans. Dry and peas. beans. Yes, dry peas, lentils, and beans. And these are they're not completely unique to Thailand, but they are a new product. And if you're really interested, for those people that are on a non-meat diet, this is a perfect product to bring into your mix. And they're very easily prepared. There's usually instructions cooking on the packaging. So if you're not familiar with it, or you can go online, and we have an industry group that's promoting them here, and they have a lot of wonderful recipes. And I think it fits well for those people that are looking for something different and want to try and diversify away from some of the meats. It's really a value product as well. That's another thing. If you're looking at a tight budget, because you know this environment right now is tough in the economy for a lot of people, that's a perfect product to have in your meal plan. So great. You have a wide range of product coming from เรามีตั้งแต่ในส่วนของอาหารสุขภาพนะคะมีโปรตีนคือ California raisins ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะน่าทานมากชื่อก็บอกแล้วนะคะว่ามาจากแคลิฟอร์เนียนะคะนี่แล้วก็มีซอสด้วยนะคะมีซอสมีถั่วแล้วมีอะไรคะโอ้มีซอสเยอะมากเลย Sir you have
paprika as well. Yes, paprika. My family originally has some Hungarian in my background, so when I was a child, my grandmother would make an excellent chicken dish, ค่ะ chicken paprika, with rice and chicken. It's wonderful. And so I highly recommend you look it up. ค่ะ It's ท่านบอกว่า absolutely tremendous. ท่านทานกับไก่นะคะ ก็ลองดูค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะ a lot of products Quite a lot. And I don't want to miss out. We have popcorn here if you'd like to try some. And we also have next to popcorn a mixture of a Wow. protein ball. It's Huh. got a number of unique things that makes for an excellent snack. I think it's mostly based on some protein powder and, as you can see, pistachios from California. So this is an all-American product that is really quite tasty. So I invite you to try it if you're all hungry. And again, Huh. popcorn is a staple for every occasion. Even formal events can use popcorn, excuse me. And so it is really very quite tasty. So please, if you're interested, Eric, if you'd โอ like เค to. คุณแม็กทานก่อนเลยนะคะ เอาเลย ชิมแล้วบอกด้วยนะคะรสชาติเป็นยังไง ป๊อปคอร์นแบบกลมๆ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะ ช็อกบอล you call it ช็อกบอล how do you This is a call new it one for me. We call this a It's like a chocolate protein ball. ช็อกโกแลต So โปรตีน it's บอล made of the plant-based protein with like a cashew nut, pistachio, coconut oil. So it's healthy for you. It's good snack. โอเค And how many calories per one consumption? yeah calories I'm not sure about that. it's okayค่ะ Well, this will fill you Wow. up quickly. That's yes, the good news. yes yeah Yeah, and so how it- was it good good okay I have to try okay let's see can you hold the microphone After I taste it, I could say that it's very yummy. Yeah, and also it's good for health as well. Yeah, absolutely. It's something that takes a little bit of effort to make it. It doesn't come ready to go, but it is something that is quite tasty. And this one of the things I love about Thailand is you are very fusion oriented in your food. You'll try many new things, bring in new products. So you can put Thai spicing on this and turn it into something unique for Thailand, and it'll go over quite well. And I mentioned earlier raisins and children. I think every kid in America will take one of these little boxes in their lunch to school, or maybe a couple boxes if they really like raisins. And so this is a available package. I believe if it's not in the market, it should be Very very soon. soon. So it is something, again, raisins are healthy, wonderful. We have cranberries as well, another product of America. They're really tasty. And then prunes as well. That's another product that's very, very popular. And then, as I was saying earlier, here's some more popcorn that we have available. So there's quite a number of very healthy things, and we have a lot more to show you. So let's move on to the next stop. All right. All right. เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรที่ท่านทูตจะกรุณาแนะนำนะคะอู้ข้างหน้า Go นี่ around the front? Go this way. Okay. potatoes So I got USA This is Kun Kreipot. He represents U.S. potatoes. สวัสดีค่ะ I think everyone will have a chance to talk to him later as we go, but we're here to see what you have to offer. So if you want to give us a very fast tour, you can go ahead and do that. Kun Kreipot, as I mentioned, he represents one of our American commodity groups overseas, and particularly here in Thailand. And Potatoes USA is the group today. And dehydrated products and frozen are the primary ones that are focused. And potatoes are one of the wonder foods of the world, incredibly nutritious. You can do so many things with them. And if you look, they're eaten really everywhere. It probably rivals rice in how many nations around the world eat this particular product. And most people in America think of French fries and potato chips, but there's so many more things you can do with potatoes. And Kun Kreipot is doing an excellent job of introducing us to those. So show us around. สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ใช้ใหม่ไหนดีครับผมไกลพบแพ่งโทษนะครับผมไกลพบแพ่งสะพานนะครับเป็นตัวแทน Potato USA ในประเทศไทยนะครับโซนวันนี้เดี๋ยวอยู่ที่ THAIFEX เนี่ยมีสินค้าอยู่2ชนิดที่เราจะพูดถึงนะครับมีมันฝรั่งแช่แข็งนะครับแล้วก็มันฝรั่งอบแห้งนะครับส่วนแช่แข็งเนี่ยที่เรารู้กันเนี่ยก็คือ American fries ที่เรากินกันปกตินะครับแต่ข้อดีของอเมริกาเนี่ยก็คือมีฟรายหลายชนิดหลายประเภทที่สามารถเลือกใช้ได้นะครับหนึ่งก็คือใช้ง่ายด้วยนะครับจากตู้เย็นก็ลงฟรายได้เลยเตาทอดได้เลยนะครับเสิร์ฟได้ง่ายนะครับแต่ข้อดีสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยคืออเมริกามีให้เลือกหลายชนิดเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะให้
ผู้บริโภคเราเนี่ยลูกค้าเราเลือกกินได้หลาย ๆ แบบนะครับส่วนสถานที่เรามีแค่แบบเดียวที่เป็นแบบเดียวเลยเนี่ยเราก็จะมีแบบเคอร์ลี่ก็ได้มีบนวอฟเฟิลก็ได้นะครับเป็นคัดอื่นๆได้เยอะแยะเลยนะครับทำให้มีทางเลือกหลาย ๆ ทางเลือกนะครับส่วนผู้ประกอบการเก็บง่ายนะครับในตู้แช่ทอดง่ายขายง่ายทำกำไรได้เยอะนะครับเพราะว่าอร่อยด้วยนะครับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่มีจากอเมริกาเนี่ยก็คือมันฝรั่งอบแห้งนะครับมันฝรั่งอบแห้งเนี่ยจริง ๆ คือให้ดูเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นมันฝรั่งอบแห้งคือมันฝรั่ง 100% นะครับเขาไปบดมาแล้วนะครับเมื่อบดเสร็จแล้วเนี่ยเขาดึงน้ำออกไปนะครับเมื่อดึงน้ำออกไปเนี่ยมันจะมาในรูปทรงที่แห้งลักษณะที่แห้งเนี่ยเราสามารถที่จะทำกลับมาเป็นมันฝรั่งบดได้ง่าย ๆเลยนะครับโดยการเติมน้ำร้อนลงไปส่วนน้ำร้อนเจอกับมันฝรั่งบดอบแห้งเนี่ยกลับมาเป็นมันฝรั่งบดเลยภายใน1 นาทีโซผู้ประกอบการเนี่ยนะครับร้านอาหารเนี่ยสามารถที่จะเตรียมมันฝรั่งบดได้ง่ายแล้วนะครับโซสาธิตให้ดูนะครับนี่ผมเตรียมน้ำมาแล้วนะครับส่วนน้ำร้อนนะครับแล้วเราก็แค่เทมันฝรั่งอบแห้งลงไปนะครับเมื่อเราเทมันฝรั่งอบแห้งไปนะครับคุณรัสช่วยคนให้นะครับคุณรัสเป็นเชฟให้นะครับวันนี้ What are we making here? mashed potatoes Mashed potatoes. Yum. สมมติเติมลงไปแล้วนะครับต้องเติมอีกนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราเติมอีกนิดนึงรีบไปแป๊บนึงนะครับพี่โบขอมันฝรั่งอบแห้งนิดนึง I'm a sous chef. Actually, I'm not. My wife is the primary จะ chef เริ่ม in คื our นตัว family, มัน but ฝ I รั่ง help จะ her. เริ่มดูดน้ำออกไปนะครับ Yes. แต่เดี๋ยวอาจจะต้องเติมมันฝรั่งอีกนิดนึงนะครับอาจจะเติมอีกนิดนึง Okay. เติมไปอีกนิดนึงนะครับมันก็จะเริ่มเป็นมันฝรั่งบดแล้ว There you นะครับ go. Wow, look how quick that is. so That's amazing. ทำง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นร้านอาหารนะครับผู้ประกอบการเนี่ยต้องการเสิร์ฟมันฝรั่งบดเนี่ยนะครับก็สามารถอยากให้ข้นอีกนิดนึงก็เติมมันฝรั่งบดลงไปอีกนิดเดียวนะครับแล้วคนลงไปเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยก็จะเป็นมันฝรั่งบดที่สามารถที่จะรับประทานได้เลยเร็วมากแทนที่มานั่งเอามันสดมาปอกมาต้มมาบดใช้เวลา1 ชั่วโมงเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับทำมันฝรั่งบดแบบง่ายๆนะครับเสิร์ฟทุกครั้งอร่อยทุกครั้งเลยนะครับใครในครัวก็สามารถทำได้เลยนะครับจะ taste เป็นไงครับจริง And I เตรียม will ไว้ say ให้แล้ว this is นะครับ much faster than peeling them. เร็วมากแทนที่มานั่งเอามันสดมาปอกมาต้มมาบดใช้เวลา1 ชั่วโมงเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับทำมันฝรั่งบดแบบง่ายๆนะครับเสิร์ฟทุกครั้งอร่อยทุกครั้งเลยนะครับใครในครัวก็สามารถทำได้เลยนะครับ Excellent display. จะ taste เป็นไงครับจริง And I เตรียม will ไว้ให้ say แล้ว this is นะครับ much faster than peeling them. เร็วมากแทนที่มานั่งเอามันสดมาปอกมาต้มมาบดใช้เวลา1 ชั่วโมงเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับทำมันฝรั่งบดแบบง่ายๆนะครับเสิร์ฟทุกครั้งอร่อยทุกครั้งเลยนะครับใครในครัวก็สามารถทำได้เลยนะครับ Excellent display. จะ taste เป็นไงครับจริง And I เตรียม will ไว้ให้ say แล้ว this is นะครับ much faster than peeling them. เร็วมากแทนที่มานั่งเอามันสดมาปอกมาต้มมาบดใช้เวลา1 ชั่วโมงเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเวลาไปทำทั้งหมดแบบง่ายๆนะครับเสิร์ฟทุกครั้งอร่อยทุกครั้งเลยนะครับใครในครัวก็สามารถทำได้เลยนะครับ Excellent display. จะ taste เป็นไงครับครับ Captain Crab. And his left All ear. right, so we will moving to another category from USDA as well. So today we have a cheese and many more. Yeah, here we have the American cheese, and what's special about American cheese is a lot of people associate our American cheese with not so flavorful cheese and standard cheese that you find on a cheeseburger or on some other products. But actually, it's much more sophisticated than that. And the nice thing about the show this year is we have some products here that are artisanal cheeses from small manufacturers of cheese that really cover quite a lot of different flavors. I mean, you have a smokehouse, it's a creamy jack cheese. We have jalapeno, which is a spicy pepper, garlic, and herb. We have a traditional, and then I know that they have a blue cheese product here. They have a Cabernet cheddar and a wine-soaked cheddar here. And then one of the interesting things in the middle is these big blocks of Liberty Lane cream cheese have been used to make cream
cheesecake products, and they've made here in Thailand, and it's really super delicious. And this is an extension of what we have. This is what most people think of when they think of American product, but there's a whole nother side that is just showing up in Thailand. It's as good as anything you're going to find in Europe, and you can tell the French I said that. It's real, and honestly, it is true. And but if you're at home and you're making cheese products for the first time, they have some ready shredded cheese here. It's a wonderful product. You're making pizzas or making a sandwich or putting it on your pasta. It's ready to go. And one of the new products we have here, sweetened condensed full cream milk, made from whole milk that is sweetened condensed. I know that's popular here in Thailand with all the Thai beverages that use it. And it's in a squeeze bottle. It's going to be here very soon, so we're excited about that as well. ครับผมนะฮะในโซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกชีสครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมวัวทั้งหมดนะฮะรวมไปถึงนมข้นหวานด้วยซึ่งถือว่าเป็นโปรดักต์ไลน์ล่าสุดน้องใหม่นะครับที่บูธของ Real California Milk ครับก็ขออนุญาตที่จะไปกันต่อเลยนะครับ so we were moving next to another corner Yes, which we now have we're going to the fresh apple. side of the marketplace. This is Washington apples here, and we have a lot of these have been in the market for a while now. But there are new varieties. Every couple of years we bring in a new one, and they're incredibly popular, and they make a great gift on holiday occasions as well. And this is one of our representatives, Kun TV. She also has been working this market with us, a great partner, and been super good to take us in new ways. Yes. ค่ะสวัสดีค่ะนะคะดิฉันธีรวีอังกุวรกุลนะคะเป็น representative ของ Washington Apple Commission ค่ะนะคะ Washington Apple เนี่ยอยู่ในประเทศไทยเรานานมากนะคะทีนี้ต้องมาถามว่าทำไมต้อง Washington Apple นะคะสำหรับ Washington Apple แล้วนะคะเรามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะเริ่มตั้งแต่วอชิงตันกาล่านะคะซึ่งเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยรสชาติของเขาก็คือจะหวานกรอบอร่อยนะคะเรามีด้วยนะคะนี่คือแอมโบเชียนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ที่คนไทยจะเรียกว่าเป็นแอปเปิลฮันนี่นะคะดูจากสีสันของเขาแล้วนะคะจะมีรสชาติความหวานกรอบนะคะแล้วมีความหอมเนื้อข้างในจะออกสีเหลืองๆนะคะน่ารับประทานมากนะคะตามมาติดด้วยพันธุ์Granny Smith นะคะซึ่งพันธุ์นี้คือบ้านเราจะเรียกว่าแอปเปิลเขียวนะคะซึ่งสีสันก็บอกอยู่แล้วความโดดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวซ่อนหวานเล็กๆอยู่ข้างในนะคะเหมาะสำหรับเอามาทานน้ำทำเป็นน้ำนะคะแล้วก็เป็นพันธุ์ที่คนไทยเรานิยมค่ะโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพนะคะทานได้เลยค่ะตามมาติดด้วยนะคะแอปเปิลวอชิงตันฟูจินะคะซึ่งฟูจิอันนี้นะคะจะแตกต่างจากฟูจิของที่อื่นๆนะคะเนื่องจากเขาจะมีความหวานหอมนะคะซึ่งความหอมของเขาเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยสามารถดึงดูดให้คนมารับประทานได้นะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะอยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมนะคะเรามีเกมให้เล่นนะคะเพียงแค่นะคะสแกนบาร์โค้ดเท่านั้นนะคะสมัครเป็นแฟนเพจของ Washington Apple Commission ประเทศไทยนะคะเรามีแจกนะคะมีของแจกเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ตัดแอปเปิลนะคะรับได้เลยนะคะ I want to comment on this. When I grew up as a boy, I would eat the apples whole by myself. But my daughter, who's now 18, she never eats apple like I do. She takes this thing and cuts it into slices and then dips it into different things, soy butter and some other things like that. And so she adds extra taste to it. And she does this every day. Okay, so this is a useful thing to have in your household. อันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะนะคะอย่างที่คุณรัสบอกนะคะแถมนะคะตัดเสร็จแล้วทานกับแอปเปิลเขียวนะคะดิปด้วยพริกซอสนะคะน้ำตาลซอสบ้านเรานะคะหรือว่าเอามาจิ้มคล้ายๆกับมะม่วงนะคะน้ำปลาหวานนะคะอร่อยมากเลยค่ะ Okay, folks, I got to tell you, she's doing a wonderful job, and we've got to move on to the next product line because we're running out of time for our live stream. So we're going to go to the California milk end right now. So Thank you very much ขอบคุณครับนะฮะก็ได้รู้จักกับ Apple มากยิ่งขึ้นนะฮะหลากหลายสายพันธุ์ครับแล้วก็แน่นอนฮะว่าที่บูธของ USDA ครับเรายังมี Real California Milk นะฮะ So should we stop at the ice cream? Yeah, let's stop here first. California milk is really people don't think of the United States and California as a dairy state, but it's really one of the best, most innovative states in producing producing dairy products. And they have a full range. They have full milk. They have, as we're going to see, we have yogurt, soft serve type yogurt in just a moment. And here we have some hard serve ice cream, which is a unique California brand that is really new to the market here very much. Cool House.
and all types of, like, this is cheesecake ice cream with dough bites and fresh strawberry swirl. That's delicious. I can tell you. I haven't had it, but I can't wait. And there's quite an interesting variety of products that you can see in all of these. This is best of both worlds vanilla. It's got Tahitian and Madagascar vanilla beans. This is really some wonderful product. This is called street cart churro dough. Churro is a Hispanic type of dessert, and it's the first time I've seen that in ice cream, but it's really popular in California in particular, and I'm sure it will be here. This is chocolate molten cake. So we've got some really interesting flavors to try here in a little bit. There are like 4 flavors here. I think 1, 2, 3, 4. That's right. And there's some sampling. If you're ready, we can do that now, or we can wait a little bit after we look at the soft serve. Which one is your favorite? Just so I know, so I can try later. Which one? For me, I would probably say it's one of these two. Either this Farmer's Market strawberry cheesecake or the molten chocolate cake. I'm not sure which. I'd have to try probably 3 containers of each to make a final decision. So โอเคเดี๋ยวท่านทูตจะชิมทั้ง4รสเลยนะคะแต่ตอนนี้ท่านทูตแนะนำเป็น2รสนี้นะคะอันนี้เป็นรสชีสเค้กค่ะส่วนอันนี้เป็นรสช็อกโกแลต molten cake sounds very nice it sounds really interesting งั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาชิมด้วยกันนะคะโอเค great and then we have we're going to have we actually have pizza on the floor as well so this is about California cheese on pizza, and we have some samples if folks are interested in trying those. And then last but not least, we have the soft serve. And this is really something that is very popular everywhere. And I know, I believe this is already in the marketplace. What's the name of the yogurt place? Yogurtland here in Bangkok at least has this product. And I highly recommend you try it out. It's California cheese, or California dairy products. Here in Thailand. And with that, I think it's time to do some samples. Yes, Are you ready? please. Yes, please. Please. Let's have some samples. Okay, so for now we were going to try a little bit some for the yogurt, but for now it's time up for the booth of USA Pavilion. So thank you very much, sir, for your time and my also pleasure. for Thank you brought for up with a coming lot of by and fruitful seeing us. information. So for now, I would love to say thank you very much, Kun Russ Nicely, Agricultural Consular. สวัสดีครับ ขอบคุณครับ But stay tuned with us สวัสดีครับ because we have a lot of interesting things waiting for all of you shortly. Because up next we will bring you to another pavilion, which is Indonesia. So just stay tuned with us. Thank you.
เราก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับแน่นอนว่ายังคงอยู่กับเราทั้งสองคนครับตอนนี้เราพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่อีกหนึ่ง Pavilion นะฮะนี่คือบูธของ Indonesia Pavilion ครับแล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจรอเราอยู่นะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมขออนุญาตให้ตัวแทนจากทางบูธของ Indonesia Pavilion ได้มีโอกาสแนะนำตัวนะครับ so could you introduce yourself briefly Okay, welcome to Indonesian booth. We are here at the THAIFEX-Anuga Asia Hall 3, and I'm Flora, the commercial attaché of the Embassy of Indonesia to Thailand. And we are here representing the 20 companies of F&B from Indonesia. Wow, Since 20. they cannot come, unfortunately, so we are here representing them. โอเค alright so without further ado let's start Okay. ค่ะ Okay, so all right. Thank you so much. เดี๋ยว So คุณ this ฟลอ is ราจะแนะนำ20 บริษัทเลยนะคะ This is the Pavilion of Indonesia. Welcome again. So our theme is Coffee Corner. So you can experience the coffee from Indonesia. We will serve you free coffee. So please visit us to taste. And right now we serve this so you can taste. บูธ But นี้เสิร์ฟกาแฟฟรีนะคะ yes, this is no sugar, yeah? okay Not so sugar. this one is received from locally Yes, coffee bean, locally produced in Indonesia. So this is the brand is Lama Masa. Coffee come from the West Sulawesi in Indonesia, and then we serve you the black coffee, but prefer for sugar, can also with sugar, and we suggest you to mix with coconut sugar. We have it also here at our booth. And this one is from the coffee bean, and we green it. And this one is instant coffee. อ๋อ Yeah, this brand กาแฟสำเร็จ is รูปค่ะ trying to marketable here in Thailand. So we'll be ready soon, ready to export here. And this is for if you prefer hot chocolate, then this is the material can produce drinks and then also you can mix to make a mocha as well yeah, sure, and for bakery and confectionery too. So มีผงช็อกโกแลตด้วยนะคะ ไม่ใช่ Yes. แค่กาแฟนะคะ เป็นเม็ดเลยใช่ไหมคะ yes, so all here is the product from the 20 companies, and we provide them. Actually, they're here with us now virtually, and we have we serve the facility for the buyer and visitor to come meet with all 20 companies. ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณฟลอราจะเป็นตัวแทนเป็นตัวกลางนะคะ ของบริษัททั้ง 20 บริษัทของทางอินโดนีเซียนะคะ ที่จะพูดคุยเจรจาธุรกิจกับคนไทยในวันนี้นะคะ so everyone can come and see you Yes. to talk about these 20 product of their choice Yes, if they prefer to talk individually, we also have facilities so they can have virtual meeting here. โอเค Yeah, let's come to the other side. เดี๋ยวเราจะพาเดินฝั่งนี้บ้างนะคะ ว่าด้านข้างมีอะไรบ้างค่ะ Yeah, อ๋อมีด้าน this หลั is ง the ด้วย sum นะคะ of all the products. Yeah, we have from the raw material Wow. up onto the intermediate ค่ะ and to the finished good for consumer good. ค่ะ So this is all the products from the 20 companies participants to the THAIFEX. Wow so how many products do you have here what kind of many. products here As I say, raw material. So we have Raw material, coffee. the coffee beans, Okay. and then chocolate, right? Chocolate, and then to the intermediate, you see over there the creamer. It can be used in cream by the manufacturer ค่ะ to produce the food, ค่ะ processed food, and then we have the coconut sugar, and then all the snacks. Sure. What about all these products? Is already imported to Thailand? Some of it, Some of but we them. are ready to export. Some of it already here in Thailand, but many of them still they're trying to be the introductory, and that's why they participate in THAIFEX. Okay. So the brand, the Thai people can know as well as the international visitor. so some of the products are already sold I Yes, mean here in yes, Thailand but yes. some And are still some- very new Like this one, Okay. this instant noodle, maybe in 1 or 2 months,
since still have to be approved by the FDA. Okay so this is coming soon Yes, coming soon. ค่ะ The instant noodles Yes. อันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะกำลังจะมาภายใน 1-2 เดือน in 1 or 2 months 2 months, yes. Okay รอ FDA กำลังจะมา Yeah. waiting for FDA approval Yes. Okay Yes, correct. So this one is very unique because the noodle is the material is from carrot, Carrot. and then purple sweet potato. ค่ะ We have also the superfood. If you know moringa, what is it moringa. Moringa Yes, the superfood. superfood Yes. Okay So for now you are looking for the importer and distributor Yes, correct. เพราะฉะนั้นคนไทยท่านไหนนะคะสนใจอยากจะเป็นตัวแทนที่จะมาจำหน่ายสินค้าเหล่านี้นะคะ ก็มาติดต่อคุณฟลอร่าได้นะคะ not just Thai market right you're looking No. for international Yes. markets Yes. yeah Because the participant in THAIFEX coming from international participant, right? And then for snacks, we look into to be market in here in Thailand. Snacks? We have also snacks. Can I see your snack Yes, yes. มาดูขนมกันบ้างนะคะขนม ginger sweets, oh right? ginger Yes, that's egg roll, but from the sweet potato. sweet potato อันนี้มันหวานนะคะ pudding, มี pudding and ด้วย then gummies. อ๋อมีของเด็กๆด้วยนะคะ หมักฝรั่งนะคะ แล้วก็มี okay this is very interesting Yes. sugar free Yes, from ginger. does it taste like ginger Yes. because it's snack so No. I was wondering Yeah. โอเค ก็เป็นเหมือนขนมสายสุขภาพค่ะ ต้องลองชิมดูนะคะ เนาะของอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้นะคะ so is there any particular product that is a highlight do you have any highlight The highlights, I mean, the theme here of is already yes, highlight. yes. Mm. The theme here Ka. is Coffee Corner of Indonesia. Ka. So we have the coffee and then the chocolate and all of the supporting snacks from Indonesia. So these all products are the highlights of Okay, Indonesian all booth. of them. All of them. and I have a very important question how do you see the future of food market in Thailand Well, during the COVID-19 pandemic, you see the F&B sector is the less affected one than Yeah. other consumer sector. So in my opinion, F&B sector is still optimist to Okay. go forward. And then because it relates with food and beverage. So I think it relates with everybody. right so if a Thai distributor pick your product they're going to make good sales on it because Yeah, this yeah. industry is growing Yeah, we have a very good quality. wow And then competitive price. competitive price นะคะ Yes. นอกจากจะคุณภาพดีแล้วราคาก็ยังดีด้วย แต่ว่าจะราคาอะไรยังไงนั้นก็เชิญได้ที่บูธ Embassy of Indonesia นะคะ คุณแม่ขามีอะไรจะพูดไหมคะ Thank you so much. ครับผมขอบคุณ Thank มาก you. นะครับ so thank you very much for your Thank time you. and also for brought up with a lot of highlight products Yes, from Indonesia so I'm surely that for those who are interesting and would like to contact feel free to come right here directly or you can visit in the website of THAIFEX we have the contact of the exhibitor as well so you can contact them directly in case if you cannot come here physically all right so thank you for your time and I hope that all My these pleasure. things yeah the product here will inspire you in somehow all right so see you shortly once again around. yeah see you around Thank you. yeah. ขอบคุณค่ะ